Ululu sasazongqolwe indaba estudio 9 eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. It's painful to know that my son is still in Goma. He's dead. He passed away, and there's no clarity on when we can expect him back. Lukuneke inhliziyo usapho lompheki we-SANDF obulewe kwimfazwe yase-DRC ngendlela esingethwe ngayo lenyewe. The MPC decided to reduce the policy rate by 25 basis points with effect from the 31st of January 2025. Indaba ezimnandi kwabo bavela ngonwele ematyaleni zezokuba inhlawulo zabo zamatyala inyanga nenyanga zizakwehla. It's also for me a big ambition to be. I was there as a player on the World Cup, but I really want to be there also and then stop my career. Umqeqeshi webafana uHugo Broos uthi owona mnqweno anawo ngokubona eli qela lidlala kwindebe yehlabathi phambi kokuba athathe umhlala-phantsi. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga maseko eGauteng warhuqa. Usapho olunxungupheleyo lwaseKimberley oluphulukene nelungu kwimfazwe yase-DRC luthi alonelisekanga ngendlela ophethwe ngawo lo mcimbi ngurhulumente weli. Usapho lukaPeter Stadium ophakathi kwamajoni ali-13 abulewe kuhlaselo lwabavukeli be-M23 luthi noloyiko lokungawufumani umzimba wakhe. Painful to know that my son is still in Goma. He's dead. He passed away, and there's no clarity on when we can expect him back. Basisifu ngumsindo baphansi koqinizelelo yaye baphoxekile ngurhulumente. Batsho njalo belusapho lukaPeter Stradom oneminyaka engama-34 ngokuphathelene nemeko emaxongo abajamelene nayo. Olusapho luthi usilele mpela urhulumente weli mayela neenkcukacha zemo yomzimba osondeleyo ezintliziyweni zabo ukuba ugcinwe phi nangokuba wobuyiselwa nini kweli. Kananjalo Stradom ube enomnqweno wokuba utshiswe umzimba wakhe wakulishiya eli naleyo ke isemfiliba. Sele kuqenqeleke iminyaka eli-15 lotata wabantwana abathathu wabayinxalenye yomkhosi wokhuselo weli. Kambe ke watyalwa kwilizwe iDemocratic Republic of Congo ngo-2023 njengompheki suka ekuhambeleni lamtshonele mini uStradom efunge wamuncintupha ukuba akayikuphuma eGoma umphefumlo wakhe wohlukene nenyama. Lo tata ube esenothotho lwamaphupha nezicwangciso ebezijule ijacu ekuziphumeleleni nosapho belusenyongweni kuye. Unkosikazi wakhe oneminyaka engama-30 uthi kusika mathunjini yindlela urhulumente abonakalisa ukungayithabatheli ingqalelo ngayo le nkali baxingele etyeni. Waleke ngelithi unkwankyo amokamokana nalo kungazifumani iintsalela zomyeni wakhe. A lot. I'm just not hurting for myself, but for my children. And the thing that makes me angry at this moment is that our president didn't even have the guts to talk to or put something on the news even, just to tell us about or say something about the people that lost their lives. Lo gama olusapho lumemelele ukuba urhulumente akhuphe onke amagama amajoni athe ahlanzelwa liselwa ngesisihlandlo. Bakwahlabe ikhwelo ukuba umongameli Cyril Ramaphosa angenelele yaye aqinisekise ukuba amajoni weli alanduleleyo elimagada ahlabayo afumana inkonzo yokungcwatywa kumhlaba wamakhaya wabo. Ukanti ke umntakwabo uStradom ulindeleke ukuba agaleleke kweli ngokuhlwa nje ukusuka eMelika, kodwa usapho lukhwina ngelithi umqobo oxabe phambi kwabo nangakumbi ngucwaka wabasemagunyeni.
Njengoba iMelika ibhengeze ukhoxiswa koncedo lwezimali kumazwe angaphandle, amaziko ezempilo kweli anyanzeleke ukuba nqumamisa inkqubo ezithile zonyango lwezempilo ngenxa yokushokoxeka kwenkxaso-mali. Iziko elijongene nezempilo nentsholongwane kagawulayo le-University Vets linqumamise iinkqubo zalo ezixhaswa yiMelika kule veki, nto leyo eshiya abadinga unyango bephelelwe lithemba. Wezempilo uthe uMzantsi Afrika uqhubelo naphulo lentsholongwane kagawulayo elikhulu kwihlabathi liphela kwaye uthi isigqibo sikamongameli waseMelika uDonald Trump sokunqumamisa inkxaso-mali eyinika amazwe angaphandle siyothusa. Umphathiswa uthe oluncedo longeza i-17% kwinkxaso-mali yezempilo kweli loMzantsi Afrika. The district that will be affected will be 5 in the Eastern Cape, 2 in the Free State, 4 in Gauteng, 7 in KwaZulu-Natal. You'll understand why, because KwaZulu-Natal is the most affected province. 2 in Limpopo, 3 in Mpumalanga, 3 in Northwest, and the Cape Metro in the Western Cape. Isibhengezo sika-Trump sikhokhelele ekubeni iinkqubo zonyango eziliqela neziquka unyango lukagawulayo zimiswe eGauteng. Iziko iVets RHI nalo lichaphazelekile. Eli ziko livakalise ukuba linqumamise ezinye iinkqubo zalo zonyango namhlanje, ukanti lixekwe kabukhali elinyathelo nanjengoko abachaphazelekayo besithi abayazi ukuba bazokubalekela phi nanjengoko icandelo lezempilo labucala lityabula nangakumbi epokothweni. How this is going to affect the community is honestly terribly big. Now there's going to be so many people who aren't going to be able to get access to their prescriptions. Ukanti umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi uthi zisaqhuba ingxoxo ngeyona ndlela ifanelekileyo yokusombulula lo mba. Owayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma uthi izityholo kwintombi yakhe uDuduzile azinaseko kwaye zikhohlakele. Ebethetha nabaxhasi beqela umkhonto wesizwe ngaphandle kwenkundla kamantyi yaseThekwini. uDuduzile ukhululwe ngesilumkiso kwizityholo zokuxhokonxa kugrogrisa kunye namatyala amabini okuxhokonxa budlobongela esidlangalaleni. La matyala watyatyekwa emva kwezixholo-xholo zangoJulayi 2021 ezaqhambuka emva kokubanjwa kwaMnumzana Zuma ngenxa ungathobeli umyalelo wenkundla yomgaqo-seko wokuba avele phambi kwekomishoni yophando ngokubanjwa kwabarhulumente ngobhungwana. Ngemuva kweminyaka emine kwenzeka izibhelu zangoNtulikazi ngo-2021, indodakazi kaMnumzana uJacob Zuma, uDuduzile Zuma Sambudla, uthweswe amacala ngaphansi komthetho olwisana nobushokobezi. Usolwa ngokugqugquzela udlame ngesikhathi sezibhelu zangoNtulikazi ezadlula nempilo yabantu abangaphezulu kwama-350. Umbuso ke awusiphikisanga isicelo sebhayili. It is the first time that the NPA is charging a person based on a content posted on what we call X, which was previously known as Twitter, for a content that we consider to be amounting to incitement to commit terrorism. Abameli baZuma Sambudla bathe bazokumangalela umbuso ngokumangalela umsolwa. The entire business of this case is rather bizarre, particularly in relation to the length of time that it has taken, as indicated in the statement. Ngaphandle kwenkantolo, umholi we-MK uMnumzana uZuma utshele abeseka leli qembu ukuthi leli cala lihlukumeza amalungelo endodakazi yakhe. Umuntu oyintombazane ubhala kwi-Twitter uthi we see you. Uchajiwe namhlanje. Ngilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi kazi undodakazi wenzani. Sebengu-69 ke asebebushiwe ngezinsolo zokuba neqhaza kulezi gameko zesibhelu zangoNtulikazi. Icala lidluliselwe enkantolo ephakeme yaseThekwini kanti kulindeleke ukuthi umsolwa avele ngomhla ka-20 kuMarch. NginguSimphiwe Makhanya kwizindaba ze-SABC ngiseThekwini. Indaba ezimnandi kwabo bavela ngonwele ematyaleni zezokuba inhlawulo zabo zamatyala inyanga nenyanga zizakwehla.
Kusemva kokuba ikomiti yomgaqo-nkqubo yebhanki enguvimba igqibe ekubeni iyehlise nge-25 basis points inzala kwimali-mboleko yafikelela kwi-7.5% njengoko soqoqosho bebebhule ngelo. Ukuthetha ukuba inzala kwimali-mboleko yebhanka zorhwebo ifikelela kwi-11% Thengi abathe gaphu ematyaleni emva kokuba ibhanka enguvimba ithobe inzala nge-25 basis points. Nangona izindaba ezimnandi ezi kubathengi kodwa oko kungangabi njalo kwixa elizayo njengoko ifuthe lamandla emali lingazitshintsha izinto. The MPC decided to reduce the policy rate by 25 basis points with effect from the 31st of January 2025. 4 members preferred this action, while 2 supported an unchanged stance. The committee ultimately agreed that it was possible to reduce the degree of policy restrictiveness, making the stance somewhat more neutral. Ibhanka enguvimba ibona umfutho wehlabathi ongumngeni nto leyo inefuthe kweli. A lot of the global factors are very uncertain, especially since Trump has taken office. I mean, almost every morning one needs to look at what happened overnight in the US, or there may be some surprise announcements in terms of policy or tariffs. Kwakhona ubumnandi bokuthotywa kwenzala yemali mboleko kungaguqulwa nazimeko ezifana nokunyuka kwamaxabiso ombane nawe petrol. And we've got to put it into the big picture and to say, okay, we're going to see a few £100 savings maybe on a bond or a vehicle. But looking at the current predictions, we're probably looking at a fuel price increase next week. Ezindaba zimnandi kubathengi abasematyaleni azinjalongo kwabalondoloza imali kuba oku kuthetha inzala encinci kwimali abayilondolozileyo. Kwalapha ezindabeni ngamafama ngama-26 athi afumana imbewu zokutsala intsangu eMpuma Koloni kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba Zesixhosa. Kwathi xa ubukela sicela ucofe ulike, sewuba kwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Usapho olunxungupheleyo lwaseKimberley oluphulukene nelungu kwimfazwe yase-DRC alonelisekanga indlela ophethwe ngayo lo mcimbi ngurhulumente weli. Usapho lukaPeter Stadium ophakathi kwamajurnalisti 13 abulewe kuhlaselo lwabavukeli be-M23 luthi noloyiko lokungawufumani umzimba wakhe. Ngamafama ngama-26 afumene imbewu zokutyala intsangu ihemp ngolwesilungu. Ukuyinxalenye yephulo elixabisa ibhiliyoni yerandi elikhokelwa yinkampani iMedigrow ibambisene nendawo yezoqoqosho iNgqurha iGqeberha. Eli phulo libonwa njengesiqalo sokwenza iMpuma Koloni ibe ngumzimveliso woshishino lwentsangu. Izixhobo ezixabisa i-30 million yerandi nezithengwe phesheya sele zilungele ukusebenza ngoFebruwari kulo nyaka. Eli phulo kumhlaba ongaka-10,000 hectares lizokuvelisa imveliso zamachiza kwakunye neoyili kwaye lizokudala amathuba engqesho ayi-30,000 xa selisebenza kupheleleyo. Wonke umuntu nje uzawuphithizela kuzawuba right kuba kuzawuprodyuswa i-essential oils, amayeza aphuma apha, amayeza amaninzi ancedayo empilweni zabantu. So abantu abazawusebenza apha ngabantu abaninzi. Amafama akhasayo alima intsangu ngokusemthethweni azawukwazi ukufumana impepho ezibafumana ukuba balime emva koko zithunyelwe eMedigrow ukuze kwenziwe ezinye imveliso zithunyelwe kumazwe angaphandle. Eli ke ngokulithuba sithathe le mihlaba ingasetyenziswayo and siyaziyo ikwindawo ezine-climate entle and nabantu banomdla wobana bangalima. Yaye abalimi nje balima sebenayo imarket. Urhulumente waseMpuma Koloni ufake imali engeke-4 million rand kweli phulo. Kudala silindele lithuba kuba kudala sithetha ngayo i-cannabis ukuthi luncedo ebantwini uluncedo esizweni. Umanci kakhulu siswami ngoba le mbewu izawutshintsha ubomi bam, izawutshintsha ubomi be-community endisuka kuyo. Njengoko siyazi uba i-Eastern Cape iye ijongwe njengenye ye-provinces engathathi ntweni. NjenguLerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha.
Usodolophu wesihloko saseKapa uGideon Hill-Lewis uthi akukho bungqina abaneleyo kwangoku obuthethelela izizathu zokususwa koceba uJB Smith kunye noZanthia Limberg kwikomiti kasodolophu emva kwentlanganiso ibibanjwe izolo namapolisa. uHill-Lewis ucele ingcaciso inkonzo yesipolisa kulandela ukuphuma kwesigunyaziso sokuqoqa iofisi zamalungu eMexico kwaye esithi amapolisa awakwazanga ukuveza ubungqina obucacileyo ngezenzo ezigwenxe ezenziwe kule ofisi. uHill-Lewis uthi kukho umahluko phakathi koku kwenzekayo kunye netyala lobuqhetseba bethenda kaMalusi Boy nanjengoko inkonzo yesipolisa ikwazile kunika ubungqina obubambekayo ngezityholo zorhwaphilizo. uBoy nowayesakuba lilungu leMico kwicandelo lozokuhlaliswa koluntu ngoku ujongene nezityholo zobuqhetseba ezinxulumene nethenda exabisa ngaphezulu kwebhiliyoni yerandi ezinxulumene nomphathi wemigulukudu uRalph Stanfield. Unable to share any information that substantiates any allegation, even suggestion of wrongdoing. They made it clear that at this stage it is an inquiry, that they are looking into the names mentioned in that so-called ledger book, notebook, and that's their job. They have to do their job. Indoda etyholwa ngokudlwengulwa nokuxhwila umsebenzi osebenza ngobusuku kwiziko lezonyango eliseRhawutshweni eLimpopo ibekwa amatyala ongezelelwe ali-19. uYohannes Satheko oneminyaka engama-27 ujongene namatyala amane okudlwengula, elinye lokuzama ukubulala kunye nothotho lwamanye adibene nokuqhekeza kunye nokuphanga. Umkhanelo wokudlwengulo kunye netyala lokuchwilwa kwabongikazi ababini uye wafundelwa amatyala ajongene nawo oku kuza emva kokuba kokuchwilwe esibini kwiiveki ezintathu ezidlulileyo. Ubonakala izolile lomtyholwa ngethuba evela enkundleni okwesibini. As you will know that you will need to have an evidence, you must have evidential material. So issues of rape, at times you need to have evidence. So hence we took a bit of time before we could present these cases before the court of law. But like I've indicated, the team is now ready to continue with these cases. We've got a watertight case. Eli tyala liphinde lamiselwa inyanga ka-April nanjengoko uphando lusaqhuba. This matter is then remanded to the 9th of April 2025 for further investigations. Since the accused person has abandoned bail in this matter, he is therefore remanded in custody. Umtyholwa uye wasilahla isicelo sakhe sebheyili kwaye uya kuvela kwakhona ngomhla wesithoba kwinyanga ka-April. Igunya lolawulo lwezamandla iNERSA libhengeze ukuba ligunyazise ukwenyuswa kwamaxabiso ombane yi-Eskom kule minyaka emithathu izayo. Ngo-2025-2026 eliziko liphumeze ufunqu we-12.7% kumaxabiso ombane. I-Eskom ibifuna kwenyuswe ngomyinge 36% ekhulwini. 2026-2027 iNERSA iphumeze ufunqu ka-5.3% xa kuthelekiswa nobekufunwa kwe-Eskom u-11%. Ngo-2027-2028 u-Eskom unikwe ufunqu ka-6% kuno-9% ebemfuna. Umphathiswa wombane nezamandla uGqirha Kgosientsho Ramokgopa usamkele esi sibhengezo. Kodwa empompa ngelithi lo funqu ungoneno uphunyeziweyo uza kubeka uxinzelelo ku-Eskom kumaphulo akhe otyalo-mali nokomeleza imveliso nonkinkisho lombane. Kodwa uthembise ngokufuthelana nale nkampani ivelisa umbane ukuze iphumeze umsebenzi wayo. Umqeqeshi wabafana uHugo Broos uthi iphupha lakhe phambi kokuba beke phansi kwibhola ekhatywayo kukhusela iqela lesizwe kwitumente yendebe yehlabathi. uBroos wadlalela iBelgium kwindebe yehlabathi ngo-1986 ngoku ufuna ukubona uMzantsi Afrika kumhlaba melika ngo-2026. Kodwa uthi kusazodingeka inyuka umnqantsi ibafana idlala isithandathu semidlalo yokuzibekela indawo kulo nyaka okokuqala ngoMarch, ngoSeptemba nango-Okthobha. Lisiwe uthelekiso lwamaqela lwe-AFCON ngoku inqwalasela kamqeqeshi wabafana igxile ekuzibekeleni indawo kwitumente yendebe yehlabathi ngo-2026 ngoMarch. Ibafana iza kusindleka eLesotho emva koko indwendwele i-Ivory Coast kungquzulwano neBenin. Starting with Lesotho, we are playing here in South Africa, so okay, this is a must win. And then Benin is maybe stronger than everyone thinks, and certainly there, when you have to, they are playing in Ivory Coast, so
we have good experiences in Ivory Coast, so we can be a little bit optimistic. But again, very difficult games in March. Umqeqeshi uthi ufuna ukwenza ngakho konke okusemandleni afezekise iphupha lakhe lokugqibela lokubona ibafana kwindebe yehlabathi. It's also for me a big ambition to be. I was there as a player on the World Cup, but I really want to be there also and then stop my career because I will be 74 next year. I think it's a very nice moment to end my career. So let's hope we can achieve it. NgoSeptember ibafana iza kubuyisa umdlalo kwiLesotho idlale neNigeria ebuhlandeni bayo. Ngo-October inquzulane neZimbabwe kokwayo ilandele ngeRwanda ekhaya. Umbengo omthiya ucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngolwimi lwelembe makudethi bomnyama kuvela ukukhanya because behele. Butani Mzontsonto ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lemozulu ndingatsho ndithi khona kaloku lamsingo moya obandayo siyawubona uchwechwela umzantsi intshona welizwe ukhathwa ke ngula moya uya kube kubhudla ngamandla pha konxweme olusentshona kanti ke silindele no 30% wamathuba emvula phaya eKapa lodumo kungenjalo ku30% wamathuba emvula olindelekileyo kwindawo sembindini ngokunjalo nakwindawo eziphaya emazantsi empuma koloni ukonyukela phaya eGauteng ze abe mahle kakhulu amathuba emvula kwindawo ezisembindini nakumantla nakumpuma yasempuma koloni ukonyukela KwaZulu Natal ngokunjalo nasempumalanga lamsingo moya obandayo mbukelo uyayishiya indawo xananaze ngokuphaya kunxweme olusempuma ushiya ke zantshizana isiteqa phaya entshona koloni ngokunjalo napha kwendawo esigodlunxweme olusemazantsi kungenjalo liza kuthi rholele ngamafu kulo lonke ilizwe kanti ke zikhona ezantshizane eziteqa phaya empuma koloni nezithe xhaxhe kwindawo ezikumpuma yapha empuma koloni KwaZulu Natal ukonyukela empumalanga kanti ke mbukelo uyabongozwa kaloku into yoba uqaphele ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo pha kwindawo esamazantsi empumalanga ngokunjalo naKwaZulu Natal ngokuhlwa nje ngomso ke mbukeli zisalindelekile zandudumo futhi ke zakude zinwenwele naphaya kwindawo ezikumntla mpuma wasempuma koloni wona amaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko kuthande ukufudumala kakhulu kwindawo esembindini amaqondo siyawabona ebetha phaya ko37 eKimberley ngokunjalo naseVryburg kodwa ke uba wena usemakhanda lindela u25 ophole nje kakuhle yilompolo ke naseGqeberha ngo24 aphinde ke bethu athathisa amaqondo ngo31 eThekwini ngelixa kutshisa ngo35 eRichards Bay bake wena useliphalale lindela imozulu efudumeleyo ngo37 ngelixa engu22 phaya eKapa lodumo kamnandi mawethu.